Iyami tu janda lolo bahaya ladde. Apalagi tu magalae mattitto. Oh. Mabbaju ponco, massulara ponco, nappa massiaran langsung, nappa goyang okko kamara nasa, "Aku pengen dimanja." Itu nakke tu mappa error otak aroane. Makanya jaga suami baik-baik. Iya tu biasa, Pak, sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, sapeda ninna tauwe, iya makkokkoe namo lakkai ninna tauwe. Make ga pangalakkai makkokkoe. Iya, mega. Mega topa nga makkunrai. Makanya Rasulullah mengajarkan baca doa ini. Sesudah sholat maghrib, baca bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli tujuh kali. Sesudah sholat subuh baca doa itu, maka tidak ada yang bisa mengganggu rumah tangga dan keluarga kita. Maponco mi paddoangenna, Bu, tapala lalo iyaro. Degaga aroane iganggu ku iyamutu nabaca benena. Tapalani, Bu. Makkunru-kunru tonga tu sedding otak e ko makko. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tapahanni? Ya ko de tapalai sabaraki. Kemudian saya wasiatkan, iyanatu nakkeda gurutta, engka tu lima makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai maloppoe bitina. Iya. Kega yaseng makkunrai pajjokka. Nappai tette 7 telluni bolong, moconni maccurita risa siba bunga-bunga. Degaga rewa. Nah, makanya saya kasih tahu Dinda, nanti kalau sudah sholat subuh, jangan tinggalkan kamar. Kasih tahu suamita, "Sayang, pergi ka bikinkan ki air panas." Kalau dia bilang, "Ndak usah," jangan keluar. Kenapa? Kemungkinan ada serangan fajar. Iya. Ini saya kasih tahu ini. Iya. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Kega yaseng pakkapala, napala maneng mi agaga. Makkeda meka manre saya, nasa kami tu nanre ko rice cooker e, manasuni kami tu penne ko petiti ke penne ko, de ko pacci bissai ko, kami tu pakkanre ko, nako lobo ko macakke ko, palle ko mawari addenge, tolo bano mala talo ko kampulo muatte ko, de to pernah mangerang, tolo bano mala de ko bali bole murabe matu penne ya waja, oh, de gaga na passadia. Iya nangka baine makkoe, alirangi loto dan apa tola yase tajeng. Ga gunana pak di bola baine makkoe tu. Na urus-urusanna tauwe, misseng maneng urusanna tauwe, nasaba mapeddi wettang iyano ko Jakarta, pura nabuang sepeda iyano ko Juppandang, mapeddi isinna iyano ko Bone, mapeddi docilina iyano ko Kalimantan, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Apa toli ma HP ni? De to gaga koe? Maega. Oh, wattungka. Yang ketiga, aja mupubainei makkunrai passappa duie. Kega yaseng, matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Engka to baine makkuatu. Tajeng-tajengi matinrona lakkainna nappa nala duina. Oh, tidak boleh. Kecuali iyatu lakkaitta kikiri gella tembok rako kalabo cakko de namarigaga. Pangka meto tu lakkai maka keddi, namo mi balanca die untuk keluargana de to name mabberengi. Ya nengka roane makkoro namo lo jamba na parikantong todina, tabacangi surah Yasin. Namasija makkappo. Iya. Tapi de to gaga roane makkoko mai, Bu, e. Enggak. Ya nengka roane makkoro selerangi benno. Roane ga buat-buat na iya tu kotoli nakatenni dina. Iya. Makanya di aroanewe, talengi di baineta, tapi tapakanjaki bateta mabbicara. Yako makkedaki, "Ma, engka di tataroe," berarti amanah. De nawedding nabalanca makkunrai ko de nappermisi ko lakkainna. Tapi yako makkeda lakkaita, "Ma, engka di tale," berarti pabbere. Tabedakangi. Aja tosi nangkana dia lagi tappalala matanna. Pa itu makkunrai cia cappu bajujunna. Nakasi baju modele baru, nalli si iyatu jilbab e, mappamula tu jilbab bunuh diri e. Katu jilbab ali akkalu-kalung ko along e, tattellu kotak paniti napake. Yako mei legga namo bali bolana turun manetto. Alena manre ya masela mite dini sagiliga tu. Taddengi ero, engka sia tu maddingki-dingki poli banre. Taddengi ero maddingki, iyatu sabbo e kalepa'na pole lalengngi limanna tama massu makkoe. De namelo, botti bali bolana massaraga, botti sappisenna massaraga, botti sibanna majjama massaraga. Na tacica manengmi napake. Tacicami, namaka soli saragangnge. Melo tassiddi juta. Pabbunu lakkai iyatu, Pak. Apalagi engka tu waju-waju makkokkoe maka soli aga senna sisessa. Pabbunu lakkai iyatu. De to gaga koe. Maka apa engka metto je tu dosana makkunrai depa na baju-baju na madosa. Iya ko mai pake bajuna nasa makkeda matu te tolia mana napake, padahal de nakena kada tauwe. Alena mi makkada. Iya roanewe pajjasa'na 5 taung de nengka natolaiwi. Kalalo roane jasa'na napake botting, napake pabbottingi ana'na. Iya makkunrai iya de, appa lamari wajujuna de mopa napaja tu kaceng-kacenga ko le pasa. Kalalo makkunrai mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa sarojaina iyaro yolo nengka simejai. De toga saraga ko, ko de naleppa e. Utanre ti asaraga de naleppa engka noki pajjai ko lakkana makkeda seperdua. Yang keempat, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng makkunrai ka kita-kita. Agi-agi nalli bali bolana to menalli, tauwe melli motor alena mangerreng. Tauwe melli kipas alena maddenreng. Aja lalo tamantanre Cina, tapi de to gaga kodi. Iya, alhamdulillah, makkeda memang guru tadi tu ga mengaku ko mutanaiwi. Massakka tu. Ko meki mite makkunrai matanre Cina magampang lakkai na banna tita. Iya nangka lakkai masija maubang, paka Cina-Cina tu bainena. Nangka masija mapute uluanna. Iyanatu. Magai mapeddi ulu sapparengngi dalle bainena. Makanya di makkunraie, ko tarimaki dui, baca, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana." Insya Allah, de nacappu iyatu nalengngi lakkaitta, natambaiyangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Itu doanya. Iyana tiasa simakna pabbarassangnge. Tapalani, Bu? Makunru. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Nah, iya ribaca. Majjamaki, nappai bau limanna lakkaiye, nappai baca iyaro, iyana riaseng sujud syakara. Tabomo limanna lakkaita, Bu, ko nalengngi dui. Pajaiwi, cappu memeng. Kemudian, aja mupubaine makkunrai massulapa eppae timunna. Kega yaseng katu makkunrai ko mejo kalakkaina tuli mattamussu. Iya, aja. Makanya kalau suami mau jalan, antar ke depan pintu, jamaki, nappa tabaca paddoangenna Nabi Adam. Baca doanya Nabi Adam ketika pertama kali ketemu Hawa di Jabal Rahmah. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." De nakedo sala lakkai ku iya tibacang. Iya. Apalani, Bu? De to. Makko bami ulunna. Itu dalam Quran surah Taha akhir ayat 39. Itu nabaca Nabi Adam. Makkedatu te sappai pappakkarawana Nabi Adam. Itu namassu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Quran surah Taha akhir ayat 39. Tengahnya itu lettu cappa. Itu baca itu, Dek. Insya Allah laki-laki itu tidak anu. Tapi ada kuncinya. Cuma malliwenni ya ulangi. Nanti bulan berikutnya, subuh Jumat pertama setiap bulan. Jadi bulan Islam, bulan Hijriah. Ya ko subuh Jumat, ya Rabiul Awal kan sudah lewat. Rabiul Akhir nanti Jumat pertama. Takkibuarengngi wae pella lakkaita. Itu setiap bulan, Bu. Bikinkan air panas suamita, aduk mengikuti arah tawaf. Itu di subuh Jumat pertama. Baca inna anzalnahu, ini dari Aisyah. Baca inna anzalnahu, ya ko purani tagaru, tapatennang iyaro sinru'e tapake maggaru, pajapi maccenne wae, nappa takka menre sambil membaca surah Al-Kautsar. Nappa talella kaitta ninungi iyaro kopiero atau teh, kemudian sisanya kita minum sedikit, harus ada kita minum. Bacakan surah Al-Kautsar. Degaga makkunrai iceraikan okko lakkainna, ia mengamalkan itu. Itu kunci. Tapalani, Bu. Inna anzalnahu ibaca ko igarui, tapi diaduk mengikuti arah tawaf. Aja tagaru makkoi, Pak, mega to tu makkunrai maggaru. Onro tona tuli malasa ulu lakkainna. Aduk mengikuti arah tawaf, nappa tapalenna, tataro siru ko tengah, napajapi maccenne wae, tennapi, nappa tabaca surah Al-Kautsar, nappa tagetta menre siru. Nappa talella kaitta minum. Sisanya harus ada kita minum. Ya kongka moti nu cedde tabacangi surah Al-Kautsar, itu tidak akan diceraikan. Ya kongka lakkai paccecereng, ya totu pabburana. Jadi ko ciaki ko mabbaine lakkaitta, ya tu tapake. Tapi makanya di aroanewe upasang, iya ko meki salama, cappuri kopitta ko subuh Jumat. Upagguru. Kemudian, tette siaga niro? De toje umeppajai makkutana. Ini. Kemudian dalam membina bahtera rumah tangga, yang pertama saya sampaikan, Dinda, bahwa dalam membina bahtera rumah tangga 1 bulan pertama aman, tidak ada masalah. Perempuan pokoknya masih mau codok, tidak masalah. 2 bulan ke pertama itu masih aman, tapi 3 bulan baru muncul sifat asli. Makanya tu oroanewe ko maccanri mopi jago tu mabbicara. Anu sayang, wah, apa kubelikan ki sayang? Iya, nasi goreng apa? Wah, more-more minasa, minum ki obat sayang. Wah, sisenna pura mabbaine maderri marekka pina pegawai bank e massu dina. Makanya wanita memang syahwatnya ada pada pendengaran. Iya aroanewe syahwatnya ada pada pandangan. Makanya saya kasih tahu pengantin wanita, karena pengantin wanitanya sangat cantik, jaga kecantikannya, jangan sampai pudar. Apa itu aroanewe syahwatna komi pakkitanna. Iya na toli macantik moni ta bainena, toli masenna pappeneddinna. Tau sia di aroane ko jago moki mabbote, insya Allah toli matenna baineta. Iyatu ampe aroane na mode na magaretta ko jago mui mabbote tata laku. Iya ko makkunrai ko de macantik sabarako. Onro tona makkunrai makoko apa, po mega imitasi. Iya magai aninna lurus dikasih bengkok naik. Oh, na kellu aninna napaleko i menre pada tikungangnge tamo. Iya, bulu mata isambu mappamula anti badai gangka anti tornado. Wah, gaga. Tapi ko melo bottingnge, iya ko monri bolana de gaga modele. Maderri iya moro dasterna napake mabbissa penne, mato napake mabbaja bale, mato napake mappel, iya mato napake masseri, iya mato napake sideppe lakkainna. Mabbau parru bale ni, mabbau minyak sanu ni, mabbau sabun ni, mabbau minyak kutus-kutus ni, mabbau aga ni. Depa na bere sella bainena nalobe lakkainna. Magai nasaba de gaga modele. Makanya wanita idaman itu tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Tapalani. Hah? Iya ko seksi pakeatta konro attinroe tappa error lakkaitta. Makkeda magi je lakkai ko na dena naicawa, na mabukku maneng, pura si mabukku, nalapi sulunna, nabukku sulunna, iya ko metama kamarae. Makanya wanita harus seksi ketika di tempat tidur, anggun di ruang tamu, gesit di dapur. Tapalani, Bu. Aja lalo tapasisele. Kalau gesit di kasur, nappai lolo limanna lakkainna, tappa massappa, maka besar, maka besar, utak koki maka, wah, itu bahaya. Nah, makanya saya wasiatkan, layani suami dengan sepenuh hati. Apa itu makkunraiye, kalau ikhlas melayani suaminya dan suaminya merasa ridho, itu pahalanya sama dengan umrah satu kali, kata Nabi. Makanya di ma'aroni maccaki cedde, ya ko macinnaki kada sayang, meki lo umrah. Itu gratis itu. Ini, apa leceki. Nah, kemudian saya wasiatkan, ketika masuk ke dalam kamar, usahakan ucapkan salam supaya jin dasin dan dasima itu keluar. Nasaba iya tu bottingnge lai jagani makkokko, engka dua ji jagaiwi. Botting makkunrai namanya dasima. Itu jinnya. Sekarang itu mengawal. Kemudian laki-laki namanya dasin. Itu yang mengawal supaya rumah tangga itu selalu bertengkar. Jadi ya kongka tau mappangewa sitongannya itu jinge ganggu. Makanya bere sellengi nasa Nabitta ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamar supaya jin ini tidak mengganggu. Nah, iyanatu nangka tau macantik nita benena wattu napamulang, sisenna monro metta bali bolana mani nita macantik. Iya mani tu jinge solangi. Ini yang banyak merusak orang. Makanya ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamar. Kenapa? Supaya jin ini tidak mengganggu kita. Itu penting saya sampaikan. Kemudian wasiat saya berikutnya, bahwa ketika istrimu marah, maka kau harus diam. Ketika suami marah, istri harus diam. De tu nappangewa te ko manenna i bainena pa to mammekko. Pak radio solan. Iya ko manenna i lakkai ammekko bawani, namo sala, sala ammekkoki. Purapi manenna matu nappa tapapahangi, tapi iya ko makkunrai manenna, tarakangi. Pak maderri tu lasa 5 taung naingerang maneng. Apalagi ku iwati, oh, pannana katongeng itu. Itu gaga koe. Hah? Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Wati, oh, pacecereng itu. Itu gaga koe. Iya nengka makkunrai nengka Wati asenna, cappana, iya di lakkainna attunru toto di nanaki gangka mate. Tettaki tellu-tellu kiloro, makkeda yoker ka Ustaz, iya ki Wati passope yoker. Paja ko jago. Iya, karena Wati itu nama salah satu jin yang pembangkang. De meto tu namanya tunduk. Iya ko mappangewangi nai Wati teo mappangewang amma ko bawani. Iya. De to ga makkunro ki ase Wati di? Hah? Engka. Iya. Iya di lakkainna, wattu ka podangi, supaya di lakkainna makkeda, "Oh, makko memang rupai bainaiku." Jaji aja na tamasussa ko tuli nanennaki. Apa de nulle kongka roane nai Wati asenna bainena sabbara'ni. Pajaki jago. Iya, makanya saya wasiatkan, iya ko mannennai ammakkoki. Engka tau, Pak, pannennaka bainena. Tapi siatta toni ha, tapi podango ko bali bolana nasa matinro mo ko roi ko ko wenni tuli nennaki. Nasa iya paja seddi na manyameng tinro ko ko pura ka inennaki. Siatta toni ha bainena. Tapi makkeda bali bolana iya mana idi de to matinro nataro bainemu. Weh, nasa weh, sessa pape kasi bali bolaku. Nabuang sisengngi bainena nobungngi. Naseppa aja manenna. De tonga nanenna, woi manenna siha. Loli kasi malengi tulu nagettangi sija menre tasselang apa maringeng mani. Na benena matana. Nasemana maringeng. Sisenna menre nite. Wih, tania bainena menre. Nasaniga iko? Makkeda iyaro nasa iya pangonroanna bunge. Sisebbu na tau monrongo ko, nappanna dewa tinro na wenni natare Wati. Ina mo setangnge cau to tu koi Wati. Ina engka bola seta-setangeng oli Wati menre paja tu. Ini, ko engkai Wati aja mota tersinggung, ah. Tapi makanja, iya nengka makkunrai nengka yasengi Wati, ale anggota dewan, ale ketua majelis taklim, akka imanci kepala desa magai, pasti hebat orangnya. Bisa memerintah laki-laki. Makanya Megawati itu jago. Itu. Kemudian saya wasiatkan untuk laki-laki, cintailah istrimu sepenuh hati supaya rezekimu dimudahkan. Itu konsensus. Nigi-nigi tau maladde matanre pappojinna lako bainena, dia jadikan istrinya sebagai ratu, maka lihat, pasti ekonominya akan menanjak. Tapi kalau mau jatuh, maka coba-cobalah berbuat menyeleweng. Magi, Pak, pimpinan pondok pesantren saja yang hafal Quran, hafal hadis, bisa hina sehina-hinanya. Yang hafal Quran saja bisa hina karena perselingkuhan. Apalagi kalau tidak hafal Quran. Makanya orang hebat itu sebenarnya istrinya. Apa iya tu benewe tiga kali lipat doanya diterima dibanding dengan suami. Makanya yang berdoa itu istri. Makanya mega biasa makkunrai ma-SMS, "Pak Ustaz, dena sempajang lakekku." Makkedaka iko bodoh. Assempajakko sujud terakhir minta kepada Allah karena doamu yang mustajabah. Tillau doangengngi. Itu penting saya wasiatkan. Coba lihat orang hebat, Pak Soeharto. Siapa yang tidak kenal Soeharto dengan tangan besinya ketika memimpin? Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, orang hebat. Kapan dia tidak bisa bangkit? Ketika Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono yang masih hidup hari ini, dua kali jadi presiden. Tapi kapan dia tidak bisa bangkit? Ketika Ibu Ani sudah wafat. Itu simbol, Pak, bahwa seorang yang hebat itu adalah wanita yang ada di samping. Makanya siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, maka pasti hidupnya akan berkah. Itu kuncinya. Iya nengka tau tuli sussai bainena, paterri bainena karena kesusahan, kitai, namo jama-jamanna tu cia to mattuju. Dari situlah sebenarnya kenapa istri harus membuat suaminya senang, nasaba magai, okkui tu monro aleteangeng lomoangeng dalle'na lakkai. Iyanatu ampai makkedaka onna, iyako nillauwi lakkaitta tale laloi, supaya dena masumpa pappeneddinna makkaresa. Itu penting. Nasaba iyako de talengi itu tuli mapeddi ulu iyatu lettu jama-jamangnge. Iyanatu tuli mattamussu. Tapi saya kasih tahu, tempat berhubungan badan yang paling bagus untuk melahirkan anak yang soleh itu sesudah sholat duhur. Itu paling bagus. Makanya Rasulullah mengatakan, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Magai, nasaba di situ waktu yang paling bagus. Yako meloki kongka anakta cinta agama, alena memang to melo massikola pesantren, takkibuai monrinna loro atau sebelum dan sesudah sholat subuh. Yami ko pura issa takkibuai hais mappangewangi tu. Nah, ini penting saya wasiatkan. Yako mage biasa ditakkibuai, Bu? Sembarang. Nah, iya, itu saya wasiatkan. Makanya usahakan di situ kalau mau melahirkan anak yang soleh. Tapi engka paling makanja, Imamul Ghazali mengatakan anakmu bisa jadi ulama. Kega? Di bulan Ramadan, pas selesai berbuka puasa, sebelum makan apa-apa, hanya sudah minum air putih, berhubungan dengan pasanganmu. Ketika dia menyebabkan istrimu hamil, anakmu bisa jadi ulama. Itu Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Makanya orang tua kita di Bugis, napabbotting tu anakna ko macawe tama ramalang. Magai, sebenarnya itu yang dikejar. Cuma mega mi tau de napahang. Nah, ini penting saya wasiatkan. Tapi makkedai laba ni Ustaz, de apa nah, magampang, tapabbaine bapakna. Iya, pabbaine bapakna. Ko meloki, ya mi ko de tamelo aja nah. Iya, itu saya wasiatkan. Kemudian, ada beberapa doa yang saya wasiatkan. Sebenarnya begini, kalau makan, ya ko manreki, aja talangkahi makanan. Ka biasa engka tau manre makkoro, engka bale ku yolona manu nala. Pak, iyaro mabela itu ndak boleh. Makkeda tomatoatta riolo pemmali. Sebenarnya itu ilmu hikmah, Pak. Kenapa kita tidak boleh? Pak, engka tu tau manre pada eskapator e limanna. Ko engka tau mala pakkanreang atau nanre, namalangkahi itu, maka iya ko engka dalle'na mesti naurusu nappa nalolongeng. Tapi iya ko koe mi yolona nala tauwe murusukangi dalle'na, tauwe pattujuangengi dalle. Itu sitongenna. Makanya itu tomatoatta jolo naparibaki ko mappalenna supaya bisa diputar. Itu dalam ilmu hikmah itu. Makanya kemudian saya wasiatkan, jangan biarkan jendela terbuka sampai maghrib. Karena itu rumah akan dimasuki jin sehingga itu panas. Mega tu tau de nulle monro ko bolana, nasaba itu jin masuki. Jadi tatutui jendelata, pintuta, ko meloni tama mangaribi. Itu penting. Karena jin itu keluar, makanya dia menyembah matahari. Dia namena labu matanna se, massu maneng itu jinge, makanya kita disuruh masuk, anak-anakmu suruh masuk ke dalam rumah. Yo po anak dara makkokkoe, nappai me labu matanna se, nappai massu ralla, apa sunset. Lao si mappoto, naseng melihat matahari tenggelam. Setang. Ini yang saya harus kasih tahu ini. Tapi de to gaga ko di? Hah? Ah, iya. Kemudian saya wasiatkan untuk pengantin laki-laki, jaga istrita baik-baik. Jagaiwi baineta, buat hatinya senang. Wanita juga begitu. Tapasennangi atinna lakkaitta. Pak, mega tu makkunrai, mega aroane, de nulle monroi bolana. Magai, apa pada wartawangi bainena. Makanya perempuan itu ketika suaminya datang langsung ditanya, jabat tangan, cium tangannya, baru usap lengannya, nappa tatanai, "Pak, apa kubikinkan ki teh, kopi atau air putih?" Ya ko makkeda air putih saja takkibuareng. Maka apa tu ke makkunrai depa natuda lakkainna sa, "Kio pole, mamunappengka, dende pa wattalipu, masih mes ka diumbalas, ma WA ka dibuka, oh, bi, iga papakkutanana na depa natuda tau, na cau-cau jasa." De to gaga ko to? Pak, makaladai ka curigana, tapi engka meto tu katani, Bu, aroane perlu dicurigai. Nangka aroane ta'dua kartunna na ciddi mi nappappitang. Ega. Bahaya rone makke itu. Iya. Itu nak makkadaka bacangi surah Yasin kong karone makkoro itu bahaya ladde. Kemudian saya wasiatkan untuk keselamatan dan keberkahan minta berkah di orang tua. Bersedekah ke kedua orang tua itu membuka 700 pintu rezeki. Jadi seseringlah mungkin membersedekahi orang tua. Agi-agi mani talengi tomatoatta, nalomoyangi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Dan itu saya wasiatkan betul. Kenapa? Karena di situlah sebenarnya jalur rezeki dibuka oleh Allah yang besar. Ya, nengka tau balala naleng agaga tomatoanna tita toi, pasti kehidupannya susah. Tapi nengka tau sering memberikan orang tuanya sedekah, anre kita bawangi, apa-apa pun kita kasih ke orang tua, pasti titai, itu akan mudah urusannya. Ya, kongka takko marajing seddi pakkalinotta, tasidakkai tomatoatta. Itu 700 pintu rezeki dibuka oleh Allah. Itu penting. Kemudian, engka tu kasi dua tellu tau pura botting, kemudian tidak punya keturunan. Ada amalan yang diajarkan Rasulullah. Yang pertama, cari tujuh orang miskin di hari Jumat. Nappa tasidakkai. Sedekahnya itu dua macam, makanan dengan uang. Kemudian kita sedekahi, baru minta dia mendoakan kita. Karena tujuh orang miskin berdoa, itu mengalahkan 40 orang alim. Makana ko engka caleg, iyaro tasappa. De to ka caleg okkoe? Engka, kalau ada caleg, suruh cari orang miskin, dia sedekahi. Tau kasiasi, tania tau perri. Pak sisala tu. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga kasi agaganna. Iya ko tau perri, engka motoro'na tapi memang oto. Iya tiasa tau perri. Mega gaganna tapi tuli macipi pappeneddinna. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya nengka bantuan tappangkasi. Nengka bantuan, engkasi mabbulawa lo tarima bantuan. Tau perri na itu tania tau kasiasi. Tapi de to gaga ko di? Ha? Kami to tau makkuatu, engkana oto ku yawa bolana nasubbu otona nalot mala bantuan, tau perri ni itu. Ini yang saya wasiatkan, makanya syarat perempuan tidak boleh lebih besar suaranya daripada suara suami. Nasaba nengka makkunrai matanre saddana na saddana makkunraie, matanre saddana makkunrai na saddana roanewe, maka lihat, dia akan mudah bermasalah di perutnya. Mabbicarai lakkai naipotong, itu biasa lari ke kista. Itu makanya dilarang betul itu. Makkeda magi je lakkai ku mabbicara na tuli gaga-gaga na makunru batena mabbicara, bersabarlah. Itu kuncinya. De na wedding yase saddana makkunrai na roane, kecuali lakkai mataru. Yang de na marigaga. Yang kedua, jangan melombai suami makan. Aja tedde lakkaitta manre. Manre pi lakkaitta nappaki manre, aja tamesso ko de na messo lakkaitta. Marejji, Bu? De na marejjing, na magala makkunrai manre. Mannasui nacobai nanre. Mannasui nanre, nasaji nengka maddekke ko sajie nalai nanre. Engka koringnge nanre si. Napanrei anakna, natimpu anakna, timpu toi manre. Messo anakna nengka nasesa nanre topa. Manre lakkainna, manre memenni. Engka nasesa lakkainna, nanre si. Lai mabbissa panne nengka mopa monro, nanre si. Ita digare. De na me pajang manre. Demi na mega, taccedde. Kenapa? Karena begitu memang wanita. Kemudian wanita itu pinggulnya lebar, kenapa? Supaya dia mampu duduk berdiri, mendidik anak-anaknya. Pupil matanya lebar. Makanya itu makkunrai ko makkita laiyoli, nita mopa ko ri benreng. Iya. Makanya itu magala celle, nasa meli kulkas, ya, nasa kek, nasa kere. Padahal laiyolo itu oroanewe, ko laiyolo pakkitanna, sipolo minita. Ya makkunrai ko kur, namu ko rinta toi. Pupil matanya lebar. Itu ampai makkunrai ko mapparkir oto, de nengka nalempu ulunna oto. Apa maloang maneng batai nita. Makkotiha. Makko makkunrai itu memang anunya, karena bisa melihat anaknya bermain sekaligus bisa menjaga masakannya. Jadi jaji jama-jamanna dalam satu waktu. Iya roane ko tasuro mangonrong anak-anak, na letto, metto ulunna anakna nasabbuang. Ya ko makkunrai de, itu kelebihannya wanita. Makanya Allah memang mengatakan, "Walaisa zakaru kal unsa," de napada roane makkunrai. Itu kuncinya. Makanya perempuan harus tahu itu. Jadi, itu ampai magala celle makkunrai. Yang terakhir, saya wasiatkan, ada hal yang tidak boleh kita lupakan. Dan ini penting sekali. Mega tu tau nalupai. Saya wasiatkan sebenarnya, jangan pernah tidak menyiapkan garam di tempat makanan. Ko lakkaitta. Jadi, di makkunraie tuli passadiaki pejje konro manrewe. Jadi, ko pura mabbissa lima lakkaitta, manre jolo cedde pejje halusu, nappa manre nanre. Ko pura manre nanre, makan garam sedikit baru minum. Aga gunana? Yang pertama itu tidak kena penyakit. Pabbura iyatu. De to gaga tau nalasai anre ko iyatu najama. De gaga tu makkeda keracunan makanan, sudah terhindarkan itu yodium asli. Yang kedua pasti cerdas. Ya kongka anak rutingkang itu, anak tamalicu tasuro rutingkang, cerdas itu. Itu di kitab Imam Ghazali. Yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Ya nengka aroane malemma-lemma, tasuro lakukan itu. 40 mi essona nalakukan itu bisa kembali normal itu. Iya. Ya ko de mopa panre sisengi ladang. Napaja. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.